Emergency Operations Center iti PDRRMO nakaingaton iti red alert status para iti undas. Nakaingaton iti red alert status iti Emergency Operations Center iti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office wenno ti PDRRMO kas panagsagana para iti undas. As early as now, sir, ang ating tanghalan ng opisina ng PDRRMO is naghahanda na. So sinisigurado namin na ang ating mga gamit na pwede nating gamitin na pagdating ng undas is naka-ready na and check na. And pwede nating magamit ito sa kasakaling kakailanganin. Sigun iti PDRRMO, papigsaan da ti panagroving iti probinsya tapno mamonitor ti sitwasyon iti tunggal ili. Inalukoy matniya ko dagiti Ilocano nga umawag lang iti 911 no adda dagiti may matangan da nga insidente. Pwede nilang tawagan ng ating emergency hotline na 911. So pagtawag nila ng 911, 24/7 naman na may nagmo-monitor. And in case na may mo-monitor sila, dial lang nila and re-respondehan po natin. Adamat ti balakad ti PDRRMO kadagiti motorista, residente nga agturong iti sementeryo, ken kadagiti turista amapan kadagiti kabaybayan. Bilang paalala sa mga bibisita sa mga yumaong na mahal nila sa buhay, siguro konting disiplina lang pagdating sa area. Hindi lang sa area kundi sa pagdadrive. Kung inaantok, wag mag-drive, ipahinga muna. Pagdating naman sa sementeryo, siguro iwasan lang yung pagdadala ng mga alak, mga matutulis na bagay para maiwasan natin yung mga incidents na hindi natin inaasahan. Pagdating naman sa mga turista, lalong-lalo na yung sa mga mahilig sa dagat, sumunod tayo sa mga protocols ng mga LGUs. Kung meron tayong nakita mga signage na bawal lumangoy, sundin na lang natin para maiwasan din natin ang mga hindi natin inaasahang mga incidents. Nasaruk talugaso ta Pulis ti La Union may deploy para iti undas. Naka-full alert status itatan ti La Union Police Provincial Office kas panagsagana iti undas. Dumanon iti nasurok talugaso ta Pulis manipot iti lupo ti may deploy kadagiti areas of convergence. Agserbi dagitoy kas kanayunan a puwersa kadagiti ili. At damot dagiti maiwaras a force multipliers a buklon dagiti volunteers. Barangay Council kan dagiti na dumadumang ahensya ti gobyerno a katinulong iti PNP amang 1-1 iti aglawlaw. Actually, ang ating mga chief of police is nag-present na ng kanilang deployment and security plan with regards sa ating nalalapit na Undas 2025. So, ipinesent nila doon yung kanilang security measures and then the force multipliers na tutulong po sa kanila. Including ating regional office. Ang Police Regional Office ay meron ding deployable personnel na tutulong sa ating mga stations. Including our Police Provincial Office ay meron din po tayong augmentation na manggagaling para i-deploy po sa ating stations. Gapuy iti manamnamang nga idudupudod dagiti tattao, sigun kiniganwelas, na ingat ti patong palda a police visibility tapno mapang talinaed ti seguridad ken naurnos nga obserbasyon ti undas. Tinan natin yung terminals, yan yung sa mga deployable place of convergence natin para makita o ma-assist yung mga ating mga pasaheros, including yung ating mga motorista. Meron po tayong mga marshals or mga force multipliers na itlalatag natin sa mga along national highways para tumulong po sa ating mga motorists in case na may mga masiraan. Inalukoy ni Ganuelas iti tunggal maysa nga agbalin nga alerto ken itawag adagos kadagiti kaasitgan a police stations no adda dagiti masuspetsya nga illegal nga aktibidad. Nagpalagipmet ti opisyal kadagiti Ilocano nga agturong kadagiti Campo Santo a sumurot dagitoy kadagiti maipat patungpal a paganurutan. Opo, alam naman natin yung mga bawal pong dalhin sa mga sementeryo at saka yung mga papasyal doon at titignan po natin yan kasi mga bawal po doon yung mga tutulis na bagay, mga alak, and then yung malakas na patugtog po para maramdaman po natin yung solemn na nandun po tayo sa ating mga mahal sa buhay. Traffic and deployment plan kadagiti na dumadu mga ili nakasaganan. Nakalatagan ti traffic and deployment plans dagiti lokal a gobyerno ditoy probinsya kas panagsagana iti undas. Iti syudad ti San Fernando apakasarakan kadagiti dadakkel a sementeryo at dan dagiti na bigbig a designated parking ken loading and unloading areas tapno maliklikan ti nairo tataray ti trapiko. Naipablaak met iti City Government of San Fernando Facebook page ti route plan amang tarabay kadagiti motorista. Yung mga coordination meeting namin with the concerned offices, particularly sa
CDRMO, and PNP. As of now, yung deployment plan namin i-present naman na sa kanila, in which may mga traffic aids tayo na madedeploy sa mga public cemeteries at may mga iikot din sa private cemeteries. Nakasagana met ti deployment plan ti City Disaster Risk Reduction and Management Office tapno mangipay iti kanayuna na puwersa ijay sementeryo. Yung mga response agencies naman po natin, mga response offices, nag-commit naman po sila to augment po dito sa operational period po natin. Na-discuss naman po yung mga roles and responsibilities sa initial meeting pa lang. So sa final meeting madidiscuss, briefing na lang po yung gagawin po natin. Ijay matili ti bawang, maipatungpal iti one-way traffic scheme para kadagiti agturong iti sementeryo ijay barangay Taberna. At damat tinailatag na traffic route plan para kadagiti daduma a sementeryo iti ili. Sa tricycles naman, from DIY dito sa Central Business Area, pupunta sa sementeryo maghahatid, and they are only the ones na pwedeng bumalik dito sa Central Business Area using the Taberna Road. Everyone else na private sa Bacuit or sa Kinavite, the Arenas na mag-e-exit. Yan yung traffic plan po natin. Yes, one way na lang po. But yung mga iba naman, yung mga from Pugo, since hindi naman na sila pwedeng dadaan dun pa sa Taberna just to come, pwedeng bibigyan naman. Ijay matili ti Aringay La Union na ipalinisan ti Municipal Cemetery. Kang runaan natutukan ti lokal na gobyerno ti loading and unloading areas dagiti tricycle. Masapol mai-designate di drop-off point dagi tattao la dagi tricycle la tanuhan nga congested to ta kalaro ta highway dato ayan may kadua dagi pagpwestuan to dagi tay volunteers mo tada mo dagi volunteers nga tinawan nga umay tumultulong nga assist. Manunga aldaw sakbay ti undas, sumagmamanu a residente tinapanan sim marungkar ken naglinis kargati tanam dagiti minatayda. Galing kami ng Manila. Kasi by November 2 or November 1 bali wala na rin kami dito, kaya inagahan na namin. Bali pinalinisan na lang din namin para by November 1, okay. Kasi gusto kong malinis yung, maagang malinisan ko yung puntod ng father ko at saka bayan ko, ganun sir. Kaya maaga kaming pumunta dito. Ginundawayan mat dagiti sumagmamanu a residente akas kanayunan a pagsapulan ti panaglinis ti tanam. Numidi ko awan sa pelang di yemun orang tata damot di talungan ako nalilisam men ay nakala nga tulong kinyame ti ko nakal mo nga tulong kinyada ta kailangan niyo nga talaga ti tao magpat magtrabaho di pansyon da no anya ti addakat sir so ti nayon nga maigatang iti bagas. Di mabirukan kuya ket adamat eksakto nga paggatang ti bagas. Umda sa bilang dagiti bus, impasigurado dagiti bus companies iti probinsya. Agsagsaganan dagiti kang runaan na bus companies dito syudad ti San Fernando iti dupudop dagiti pasahero manungal daw sakbay ti undas. Impasigurado dagiti bus companies nga umdas ti bilang dagiti bus nga agbiyahe inton undas. Okay mo di kwami di preparation mi nakasagana dagiti driver mi, conductor mi. Iti lugan mi well maintained mo tin awan ti kaso agka problema ti daldalan. Dati plano mi nga agdagdag lalo no agdag sa ti pasahero sir. Adadagay tay makungko namin nga dati special permit na. Digitoy bus mi check upon nga nalaing digitoy maintenance met safe mo lang ti biyahe nga di pagpapananda. Adati online booking ni adati reservation man o walk-in nga reservation adamot ti dati at ticket lang tatuyan o may latag pilan. Sir, talaga nga kastoy nga peak season masabi nga isang sagadami mat dagiti pasayros tamo may mat nga dagsante pasayros iso nga nakamimat isagana may di luglo kami condition may ti kwami sir dito adala naka-reserve nga bus may adama digay para walk-in tapno ang mga may stranded dagiti pasayros nga walk-in
dapat dagiti kayat na ti nakasagana nga lugan da, jela o may kwandan, jela oras dan, iso nga da reservation ni Matser. Ipanamnama mo dagiti bus companies tinairot a panakaipatungpal ti seguridad kadagiti terminal katinulong dagiti na duma-duma a law enforcement agencies. Naingat mo ti palagip dagiti otoridad aliklikan ti aglugan kadagiti kolorum. Nagbalakad mo dagiti bus companies kadagiti pasahero. 1 hour sir ti kwami ti interval ni. Tapos dati umainga ko sir, bali agpa kami asla kumbaga broken schedule no ka 24 hours. Dagiti kahit nati aglugan na po, umay kayo lang, sapsapahan nyo lang, umay diti terminal, 3 kasta, makapili kayo nun niya, pagtugawan nyo. No, daduma kami, yung madili ti bus nga gapo ti Locos, yan ano sa labas ita po ti Agor-uray, pilitan ni nga maserbian na kaya amin nga pasak nga patronage si Partas. Kaya safe nga bayahe. No, dagiti pasayeros nga kayat nat apo ti naka sagana ti pagluganan nyo nga pa umay kay agpa-reserve apo ta open the reservation may datan apo ngamno dagiti mo nga maka-reserve adamat dagiti extra bus mi nga para walk in nga in sagana may presyo ti kandila ken sabong ngimmaton sakbay ti undas. Adu a supply ti sabong manipod iti syudad ti Baguio, ti singmang peten dito'y probinsya para iti undas. Itatapay laang ket adun dagiti customers a nagpabook iti orders da. Ngimmato metten ti presyo dagiti kang runaan na sabong manunga aldaw sakbay ti undas. Damutan sa radon. Para 30-31, 1. So nga 24 hours kami tatan. Presyo ti sabong atin ka sa Nguminamatan sir. Sumagmamanumat a residente, tinasapan ang naggatang ti sabong para kadagiti binatay da. Kasi uuwi din kami ng probinsya namin para mag-visit din dun sa ibang and para hindi sumabay dun sa maraming tao. Iti presyo kadagiti kang runaan at sabsabong para ti undas, ti may sa adusena asabong tirados kat agbalor ti 450 pesos. Timet aster, agbalor tatada ito'y ti 250 to 300 pesos. Timat Anthurium, 600 to 800 pesos. Timat Carnation, 400 pesos. Ti Rosas, 50 to 80 pesos ti tunggal piraso. Ti Jaguar, 450 pesos. Ti assorted Malaysian mumps, kat 350 pesos. At damat dagiti ready-made a flower baskets nga agbalor manipod ti 150 pesos, inga na 350 pesos. Itimat presyo dagiti kandila, mangrugi ti presyo iti 40 pesos ingana iti 80 pesos. Depende iti size ken klase. Ti vigil candle ket 60 pesos, timat special candle ket agbalor ti 70 pesos ingana 150 pesos. Siguro mga 30 to 31, 1. Dito talagang kapigpigsaan na ti binaggatang ti kandila. Na posibilidad nga kumato ti presyo? Adda, posibilidad na. Nakaipuesto metten ti open market dagiti flower vendors, tapnuad adu ti pagpilyan dagiti gumatang. Mall operation hours tatanga undas, impaulog dagiti kang runaan na malls dito'y probinsya. Numan pa'y maobserbaran ti undas, impasigurado dagiti kang runaan na malls dito'y syudad ti San Fernando ti agtultuloy ng operasyon da para iti pagkasapulan dagiti residente. May patungpal kabayatan daytoy a period ti adjusted mall operating hours. To our El Lucano Robinson's mall goers, our mall is open from 9 a.m. to 9 p.m. Our supermarket is open from 7 a.m. to 10 p.m. Mana mall po apo ket daytoy umay nga ondas ket lukat kami apo. Iti oras mi nga panagilukat, alas 8 ti bigat, aginggana kami met ng alas 7 ti rabii. Hello sa ating mga Iloccanos and ka-citizens. Ang CSI San Fernando La Union ay bukas at patuloy na magbibigay serbisyo ngayong darating na Undas Weekend para sa ating mga customers. Ang aming mall ay bukas from 9 a.m. hanggang 8 p.m. Ang supermarket ay bukas naman from 8 a.m. hanggang 9 p.m. Well, on October 31, we will be open at 10 a.m. to 10 p.m. As well as on November 1, we are open at 10 a.m. to 10 p.m.
Nagpalagipmat dagiti establishmento para kadagiti mall goers. Pag medyo rush hour, nagpapa-extend din po kami ng at least 1 hour hanggang alas 8, 8 to 8. Pero rest assured, lahat naman na basta kaya namin yung services, we will see to it na para po sa atin, mga ka-LU. To all shoppers po, syempre, magbaon po kayo ng maraming pasensya. Aasahan po natin na traffic papunta dito sa SM City, La Union. But, ang tawag dito, open naman ang aming mall to all our shoppers. And asahan nyo po na our parking slots are open from 10 a.m. to 10 p.m.